Uy, kambing! Uy, kambing! Elsa? Saan si Elsa? Point mo nga si Elsa. Ala, Isa. O si Anna. Nasa? Ala, Ana. Very good. Asan? Sharon. Hayon. Tawagin mo nga Sharon. Sawan. Ana. Isa. Very good talaga. Salapin talaga. Oh, one more nga. One more. Can you call? Can you call Anna and Elsa? One more? Oh. Ana. Sharon. Isa. Wow! Nagulo na naman yung buhok mo, no? Ikaw talaga. Yan o, ang gaganda ng balahibo. Oh. Papasok na yan. Maklugit. Hindi ka apo. Tabi po apo. Sabi ka apo. Tabi-tabi apo. Sabi ka pakaw. O, pao. Ma. Tara na. Tagabi na. Doon na tayo. Tayo kukulong na yan. Papasok na sila. Masusugatan ka dyan. Yabi, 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 yabi. Asinki. Asinki. Tara na, tatlo malayo pa sila. Mahawusin. Tara na.